Talofa i lenei foi vaega o le Talafou o le Siufofoga o le Laumua. O le aso Gafua ananafi na amata ai ona siaki fua e le totogiina ia suesuega mo tagata ua atoa le 58 tausaga o le soifua i le ma'i o le kanesa o le laualo po o le bowel cancer. O le matua na i ai muamua o le 60 tausaga, a o lea la ua faapau ifo i le 58 tausaga i le taimi nei. O itumalo ua amata ai le aso Gafua ia lea suiga, e aofia ai Aukilani atoa faapea ia Northland ma le motu atoa i Saute o Niu Sila. O le amataga o le tausaga lea sa folafola ai e le Faigamalo ia le fuafuaga e faapau ai i le 58 mai le 60 tausaga le matutua o tagata e agavaa mo siaki o lea gasegase faigata. E le gata i lea, ae o lea ua taofia ai ua le o toe faaauauina e le Malo ia le polokalame faataitai lea sa faia na faia fua ai siaki a tagata Māori ma tagata Pasefika mo le kanesa lenei o le laualo mo tagata e amata atu i le 50 tausaga o le soifua. Faailoa mai e le Minisita o le Soifua Maloloina iā Simeon Brown, o Mati o le tausaga a sau, e faatoa amata faatino ai ia suiga lenei e faia fua ai siaki mo tagata ua 58 tausaga o le soifua mo le ma'i o le bowel cancer i isi vaega uma o le motu i Mātū o Niu Sila. Taua e le Minisita, o le vaega muamua lenei o taumafaiga a le Malo e tuu ifo i lalo le matua o le tagata e agavaa ai e faia fua sailiiliga ma suesuega o le kanesa o le laualo ina ia tutusa ai Niu Sila ma Ausetalia. O le taimi nei i totonu o Ausetalia, e leai se totogi o le faia o suesuega o le kanesa o le laualo mo tagata uma i le va o le 45 ma le 74 tausaga o le soifua. E tele aoga i le itumalo le Waikato e le i ae i le Aso Gafua ananafi e pei o isi aoga uma ona o faaletonu i le suāwai taumafa i lea vaega o Niu Sila. O lo o faamamaluina i le taimi nei i lea vaega o le atunuu ia lapataiga ma fautuaga ina ia faapuna muamua le suāwai a o le i faaaogaina. Mafua lea ona o le Aso Toonai talu ai na iloa ai ni sailiiliga le afaina o le faatanoa vai le Rototuna Reservoir i le siama igoa o le E. coli. O le faatanoa lenei e maua ai le suāwai taumafa mo le silia i le 12 12,000 le aofaiga o fale o aiga i mātū o le aai o Hamilton, faapea foi ia pitonuu e i ai Gordonton ma Puketaha i le itumalo o le Waikato. Tusa ma le 30,000 le aofai o tagata ua fautuaina ina ia faapuna muamua la latou suāwai. O ia faaletonu sa tapunia ai ni aoga se valu e le i ae i le aso ananafi ma aafia ai le sili atu i le 4,000 o tamaiti aoga. Ma na faaalia o lo o faia taumafaiga uma ina ia mafai ona ae aoga nei i le aso Lulu a taeao. Peitai na faailoa mai e le pule aoga o le Endeavour School, le alii o Jeff Booth, afai e uma lenei aso e le i maua mai se tonu mautū i le tulaga saogalemu o le suāwai, e mautinoa le toe faaopoopo o le isi 3 aso e tapuni ai pea le latou aoga. Taua mai foi e le Ofisa o Aoga, o le faaiuga e tapunia aoga nei e faia e o latou komiti faafoe e fuafua i le tulaga o le saogalemu o le suāwai taumafa mo tamaiti aoga ma faiaoga. O le mai suka i le vaega 2 po o le Type 2 diabetes, o le mafuaaga lea o le matua toatele o tagata o Niu Sila ua faaletonu ma mumutu ai tamāivae faapea alofivae ma vae o tagata, ma e talitonu fomai faapitoa e mafai ona foia ia faafitauli pe afai e vave ona iloa ua aafia se tasi i lea gasegase faigata. O se lipoti a le Faalapotopotoga a le Staff na taua mai ai e faapea i totonu o le taimi e le i atoa nei le 10 tausaga ua mavae, sa matauina ai le siitia lea, sili atu i le 50% o le aofaiga o tagata na aveesea ni vaega o latou vae ma tamaivae ona o lenei faamai. Faaalia i faamaumauga a le Matagaluega a le Soifua Maloloina, e lata i le 1,200 le aofaiga o tagata na vavae ese ni vaega o latou vae i le tausaga e tasi i totonu o le atunuu atoa. I le va o le 2023 ma le 2024, e silia i le 70 vae o tagata na vavaeeseina i ni taotoga ona o aafiaga o le ma'i suka lenei o le Type 2 diabetes. Ae e 800 le aofa'i o tama'i vae ma le sili atu i le 300 o isi vaega o vae e i lalo ifo o le tulivae na aveesea ai ona o lenei lava ma'i faigata. E faatusa ia fuainumera i le aofaiga atoa e 764 o taotoga uma ona o le ma'i suka sa faia i le va o le tausaga e 2015 ma le 2016. O le 13 o taotoga na faia i le 2023 agai mai i le 2024 na aafia ai tagata e i lalo ifo o le 30 tausaga le matutua ona o afaina o le ma'i suka. Faailoa mai foi o itumalo e aofia ai Northland, Counties Manukau, Aukilani, faapea ai le Waikato, Atoa ma Wellington, sa aupito i maualuga ai le aofaiga o tagata na vavaeeseina vaega o latou vae ona o le gasegase lenei. O le ma'i suka e afaina tele ai le fegasoloa'i lelei o le toto i tino o le tagata, ma e afaina ai neura o le tino. Faigofie ai ona manuanua e aunoa ma lo latou silafia pe lagona, ma e faigata ai ona togafitia ia manuaga ma oo ai ina manaomia ona faia se taotoga e aveese ai se vaega o le vae, malofi vae, po o tama'i vae foi o latou e afaina ai. E 6 miliona tālā Niu Sila, pe tusa lea o le 10 miliona tālā Samoa, ia le vaegatupe ua faamatuu atu e le Malo Niu Sila i le Malo Samoa e taui ai ia afaina ma faaletonu na mafua ona o le goto ai o le vaa o le Manawanui i gataifale o Safata i le tausaga na tea nei. Faailoa mai lea tulaga i le aso tonu na atoa i ai le tausaga talu ona tupu lenei faalavelave, le aso 6 lea o Oketopa o le tausaga 2024. E pei ona silafia, o le vaa suesue lenei o le Malo Niu Sila sa feagai ma ni sailiiliga faapitoa i le gataifale ae fetoai ai ma le aau ma iu ina mū ai ma goto i lea vaega o le talafatai saute o le motu o Upolu. Faailoa mai e le Minisita o le Va i Fafo o le Malo Niu Sila, Vavasa Manaia Winston Peters, o le seleni e 10 miliona tālā ua faamatuu atu i le Malo Samoa, o se taui lea e pei ona faatalosagaina mai e le Malo Samoa, ma o se faaiuga na faia ma le agaga fiafia e le Malo o Niu Sila. Na maua le tino maliu o se tagata mai le vaitafe le Whanganui River i sailiiliga na faia mo se tamaitai na le iloa. O le mafine sa tausailia 56 tausaga o le soifua. E faapea na le iloa mai le nuu o Taumarunui i le taimi na malosi ai ia tafega o le vaitafe lenei le Whanganui River i le aso 25 o Setema. Ua 10 aso o faia sailiiliga mo ia, ae na faailoa mai e leoleo o le aso Sa lea na maua ai se tino maliu mai le vaitafe, pe tusa o le 46 kilomita le mamao mai Taumarunui. Ua faia nei suesuega e faamautu ai po o ai tonu ia lea tagata na maua. E 6 tausaga ua falepuipui ai se taulealea i Saute o Taranaki ina ua faamaonia le faamasinoga i le Aso Gafua lona solitulafono i le fasioti tagata paivalea po o le manslaughter. O le taulealea lenei e igoa ia Basil Thomas Anderson, 36 tausaga o le soifua, na maliu, na molia i le maliu ai o lona tamā i le ia Aukuso o le tausaga talu ai. O lenei faalavelave sa aafia ai le vailaau faasaina, le methamphetamine, lea na mafua ai ona faaoo-lima lenei alii i lona tuaa e 60 tausaga o le soifua, ma iu ina uma ai lona ola. Sa finauina e loia a le Malo se faasalaga e 10 tausaga e falepuipui ai lenei tagata, ma faaalia ai o se faalavelave faanoanoa tele lenei ua saga faamaonia ai le matua matautia o le vailaau lenei o le methamphetamine ia afaina i le soifua lelei o tagata. E lua ni malaga faatulagaina a le kamupani vaa o le Blue Bridge i le vaenuu o le Cook Strait na taofia e le i faataunuuina i le Aso Gafua ananafi ona o ni faaletonu faainisinia i se tasi o ona vaa. O le po o le Aso Sa na iloa ai e inisinia lea faaletonu i le afi o le vaa o le Connemara a o taula ai i le uafu i Picton. Ma na amata mai ai lea taimi ona faia galuega i le togafitiga ma le toe tau faaleleia o ia faaletonu. O le vaa lenei sa aafia foi i le masina talu ai i nisi faaletonu i le vainuu a o i ai sana faigamalaga agai mai i Wellington. I nai tala mai fafo atu o Niu Sila, ua faamavae le Palemia fou o le Malo o Falani ae le i atoa se masina talu ona tulai mai o ia i lea tofiga. O le Aso Gafua lea na oo atu ai le alii lenei, Sebastian Lecornu, 39 tausaga o le soifua, ma feiloai i le Pelesitene o Emmanuel Macron, ma taua a o i ai lana faamavaega. Na ia taua i le au tusitala e le mafai ona ia faaauauina le tofiga pe afai e i ai vaega e le o atoatoa. O le aso 9 o Setema lea na tofia ai lenei alii e fai ma Palemia fou o le Malo Falani, ina ua pau i se lafo o le lē faatuatuaina ia le Palemia na i ai o François Bayrou. Faamavae le Palemia fou lenei o le Malo Falani, ae faatoa tasi le aso talu ona ia tofia ia Minisita o lana Kapeneta, ma ua faamauina ai o se faigamalo aupito i puupuu lea i le talafaasolopito o le Malo tele o Falani. I nai tala mai le Pasefika, o le Aso Toonai a sau nei le palota tele a le Malo Nauru, filifilia ai faipule o le latou Palemene. O lo o fesiligia ai foi ma le au palota o lea atunuu pe ua tatau ona faia ni suiga i le faavae o le Malo po o le latou Constitution. O le Palemene o Nauru e toa-19 ona sui faipule, ma na faailoa mai e le Komisi o Faiga Palota, tusa ma le 60 le aofai o sui tauva o lo o taufetuli i le faiga palota lenei, e aofia ai tinā ma tamaitai e toaono. O suiga o lo o fia faia i le faavae o lea Malo, ina ia faaopoopo ai le tausaga e tasi o le nofoaiga a le Palemene mai le 3 ina ia 4 tausaga. Ae e moomia ona ioeina ma pasia e le 2/3 o tagata palota o le atunuu e auala lea i se palota faapitoa po o se referendum. I Tonga, o le aso 20 o le masina fou o Novema, ia le latou foi faiga palota tele mo le filifilia o faipule e toa-17 o le latou Palemene. O le aso loa foi lea e tasi e fai ai ma le palota faapitoa e filifilia ai sui e toaiva mo nofoa ia e faapitoa mo tamalii po o nobles o le atunuu. O taua e le faatonu o faiga palota a Tonga o Peter Vuki e tusa ma le 63,000 le aofaiga o tagata ia ua uma ona lesitala e tatau ona palota. O se siitaga laitiiti pe a faatusa i le palota tele o le 2021. O le aso 8 ma le aso 9 o Oketopa, o aso ia ua atofaina e faauluina ai suafa o sui tauvā. O sui tauvā uma e moomia ona faamaonia e ni tagata palota se 50 ia lo latou avea ai ma sui tauvā i itumalo o le a taufetuli mai ai. I tuuga o vaa failā faale-va o Malo, na tulaga lua le vaa o Niu Sila, le Black Foils, i le suegafusi i tuuga ia na faia i Sepania po o Spain i le Aso Gafua ananafi. O le vaa o Peretania lea na mua ai i lea tuuga o le final o le Spain Grand Prix. O le tulaga lua o le vaa lenei o Niu Sila, ia ua lelei ai lona tulaga a o lumanai ai le Grand Final o tuuga vaa nei faale-va o Malo o le a faia i Abu Dhabi. E fitu le aofaiga o pine a Niu Sila na maua i le suega siamupini a le lalolagi i taaloga afeleti mo tagata e le atoatoa le malosi o le tino. O le aso faaiu o ia taaloga i le aai o New Delhi i Initia, na maua ai le pine siliva a le alii o Will Stedman i le oso mamao, ae o le tamaitai o Anna Grimaldi na pine apamemea i le tuuga tamoe e 200 mita. O le tuufaatasiga o pine a le au taalo Niu Sila mo ia taaloga faapitoa, na maua ai pine auro e tolu, tasi le pine siliva ma pine apamemea e tolu. Tulai mai ai latou i le tulaga 21 i le faasologa o au taaalo o le lalolagi sa tauva ai i Initia. Faaiuga lena o Telefou.